Үтүө киэһэнэн күндү дьүөгэлэрим! Бүгүҥҥү Дьүөгэ рубрикабыт сандал саас тиийэн кэлэн, күн-дьыл бириэмэтэ уһаан, дьон-сэргэ үүнээйини үүннэриитэ саҕаланна. Ол иһин бүгүҥҥү биһиги рубрикабытын үүнээйи тематыгар анаан ыытыахпыт. Ол курдук бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыллар МТС тэрилтэтин агроном, оҕуруотчут быйаҥ илиилээх кыргыттара. Билигин буола Христина Дмитриевналыын бу манна өр сылларга үлэлээбит оҕуруотчут киһини кытары билсиһэн, көрсүһэн, үүнээйи туһунан вообще бары өттүттэн кэпсэтиһэ түһүөхпүт. Көрөрбүт курдук бу Христина Дмитриевна эһиги үүнээйилэргитин уже үүннэрбиккит ырааппыт эбит. Бу хаһааҥҥыттан эһиги хаҕалаатыгыт? Бу биһи буолан март ый онуһуттан аҕалааппыт. Бастаан буолан ол ээ онус диэкиттэн бу помидору буолан пикировкалыырга бу манна түһэртээппит. Онтон бу аҕыйах уонча хонно бу манна ковшоктарга биир-биир ылан манна убаппытын кэннэ пикировкалыыбыт тус-туспа. Биһи сортары белый налип уонна сибирский ставский диэн турар. Уонна ону кытта тэҥҥэ бу переһи түһэрбиппит. Уонна перестэрбит ол диэки эмиэ курупкаланан тус-туспа тураллар. Уонна буола оҕурсуулартан буоллаана быйыл буоллаана хоччо суорпут аҕыйах, ол иһин зазулен олордубуппут. Урут стелланы олордор этибит, стелла хаамай үчүгэй суорт. Бу биһиги бу кылгас хайыннаах дьоҥҥо буччоҕуна белый налив ордук бассыһат. Белый налив уонна сибирский скороспелый бар. Эһиимэ дьиһу бу суор Икки эрэ суорду үүннэр эбит. Онтон холобура буоланан эһиги ол онустан хаҕалаабыт буоллаххытынан бу хорох олохтоох дьоннор буоллааны олор дэликтэр эбит аны хибилиҥҥэттэн олордон киирэн бардахтарына хитиһиэ да Билиҥҥи олортоххуна олордоххуна ол гына маһын биир кытарбат. Кытарбат. Аа, хойутаан кытарар. Эрдэ олордоон төнүнэр эрдэ олордоон оччо эрдэ кытарар. Оччоҕуна кулун тутары Аһаа, от хэбилиин олордоон хойуһун биир хойтун. Биэрэ солох хойтаата холобур хэбилиин уже олорон турар буолуохта. Маннык улаатан турар буолуохта. Онтон оҕуссууну эһиги бэйэт олордооччу, онтон холочааһын теплицэлээх киһи төһө олордор өһөп курдук? Апрель бүтүһүн диэки сүүрбэтиттэн ээ то би апрель сүүрбэтигэр уже таһыйтаххар олордобут. Онтон олох маай ый оттутунан диэки олордохтон наада. Хойут тохтур буоллаач хитер. Бу эһиги буолла помидор, оҕуссу, перестэн ураты өссө тугу олордоҕутуй? Уонна биир кабачогу үүннэр дьиэ таһа күннэр тас өттүгэр үүннэрэбит. Уонна уох помидор, уонна перец үүннэрэбит. Уонна баклажан үүннэрэбит. Ону холобур буоллаҕына үүнээйибин үүннэрэн хаҕалыырбар буоллаҕына буорун хайдах гынаат эһиги быһылтан хылаайхаҥа буорга олордоҕуттуй или буоллаҕынан урут үүннэрэ сылдьыбыт буорбун эмиэ туттара туттуохпун сөп дуо? Хылтан хылаайхаҥа буор үүннэрэбит. Ол буорбутун килэрин тибэрин Ол тустуунан күһүн оҥорон кээһэбит эрдэ. Балаҕан бүтүһэр оҥорон кээһэбит эрдэ, онтукайбыт тоҥоһоторун көйөн килэриммит ирдэ да сразу туттабыт. Таһырдьаттан киллэрбит буорбун буорбун хас күн Ээ, биир күҥҥэ иирэр уже. Ол бээһэти киллэрбиппитин бүгүн куттубут. Аха, уонна олордон кэбиһиэхпин сөп. Оо, уже иккиэн хоннорон балардан буора бэйэтэ тымныы. Ол иһин манна госсоктары кутаттаан баран иккиэн хонуммат халаасу кутан баран олордо. Мантан соккалаах халаасу. Ол бу буорун хастаабыгар эһи холбуугут манна опилкалаан иҥиннээн гынаҕытта или хиннэ буору перегной бэйэтинэн. Хара буор кутабыт, уонна торпалах торпа кутабыт, уонна үксү перегной буолар, уонна опилката кыра. Эргэ опилканы кын хаттыгын хаҥа буоллаан, хамалалаах буолан хатаммыт. Бу быйылгы утачча хара буор хайдах кытаанах баар. Уонна кумах кута түһэн кыратык. Көмөхтүүгүн, аһаана күл күл кутабыт. Онтон бу хорох дьон буолла маннык туохтаабыт чэччэ маҥан үөннэнэн иһэн хаалар дьибэт онтукаларын хатаккынан Ээ ол маҕан үөн буолан аһар элбэх ууну куталлартан уонна күн уота тыкпатыттан. Оннук буолара. Онтон бу рассадаларгыт эрэ удобрение кутаҕыт тухай Оо, били микроудобрение диэн вообще урут это баарым бар буолан сыаналаах ол иһин биолог биири да туттуохпут. Чоонон Көннөрү хир буорун бэйэтин отой туттаҕыт. Аха уонна хайым былаана хааҕынан хатыбыт. Коровнягынан Коровнягын. Помидорбын хас күн бу ыйга хас да хатабыны кола хайыҥы кэмҥэ үүммүтүн кэннэ. От хайым баас түөттээне хатыллар. Онто арассаада тер икки тээнere хатабыт. Арсаадалаан турар. Арасаадалаан билиинэ мэхэ холор болордо дьибэт да. Ону уон хоннорон баран бутаһатабыт. Кыратык. Эми ол туохту да билэн туох ону эми хааҕынан иҥинэр аһата. Ону хэбирдээ түспэк курдук хэринэн кутулла. Хэбирдээ түстээн иһиэн кэби. Билигин манна хас буолан үлэлииһиччэҕитэй? Түөппүт пока. Гуля, уонна ким? Таня, Инна баар. Отон онаһайын түөтэрэ буолан хайырбыт быйылаҕайатарбыт буолу. Урут биэс буолан үлэлиир. Теплицаҕа көтөргөнөр иһиччэҕит? Биир дии теплица биир киһи биэс теплица баар дии. Онтон быйыл бииригэр буоллаҕына хаппыста олорор ол кэнниттэн хойутугус олорор. Ыһыаххан иттэн. Хаппыстабын хайа кэмҥэ олордобун? Хаппыстаны маай оттотугар олордоһун буолла. Оо, онустан эн уже олордуоххун наада. Рассадатын эрэ түһэрэн хаҥа иэмэтинэбит. Онтукайыҥ буолла сүүрбэччэ күнүнэн биирдэ иһитэр. Онтон июнь ыйга биирдэ олорор. Рассадата. Ол хаппыстан холобура бити үүнэр хатыыр дьоннор баалар ону быллааны ол туоҕа да хуга мехонну борго олордон Онно буорга биһи манна буорга түөрэн баран олордон кэ. Ол хаппыста рассадата хара үүнэр дьигинэ. Элбэх ууну кутан бile хара атахтымматаххына уонна кыра-кыратык маннык ырааҕа олортоххуна рассада табааса хара үүнэр. Онтон холобура хаппыстабын таһаарабын хайын уонна буоллаҕына бу маннык бу горшочектартан таһаарама буорга олордорбот туох маннык хайда олордобун ону? Оны эми буолаан биле дьэлбэ оҥороҕун, түөрэҥҥин дьэлбэ оҥорон бараҥҥын биирдии дьөлөҕөскө биле дьөлө биирдии биирдиини олордоон хотутар иккилиини олордон кээһэлэр оччону кыайан үүммэккэ эмиэ отатах буолан хаалар. Биирдии биирдии дьыл анньама олордох ыраах хантыметр отуттуйун хантыметр Хаппыстан оҕолор үөнү Ото үөн дьиҥинэн оттон киирэр буолар тулатынааҕы отун устан Бу теплицаҕа үлэлииргитигэр эһиги буоллаҕынан түөп буолан сылдьаҕыт, онтон буоллаҕынан бу охранник өттүттэн инки хас киһи үлэлиирий? Охранникка ол хайын үс киһи үлэлиир постоянно дьоннор онтон билигин көннөр бile холбудаһ курдук сылдьаллар. Хайыҥҥа постоянно дьоннор былырын кирииһэ синтеза сылдьыбыта кирииһэ уонна икки киһи тута быйыл ким буолаллар эбит ол пока биллибэт. Хаас бile хомур ээ олордууга баран хаалаллар инньэ гынан ол кэнниттэн ордубут дьонноро хаанньыкка турар. Бу арассаадатын олорордоргутугар буоллаҕына эһиги бу халаппаан мөһөөччүк олордор эбиккит. Мантыкаҕытын буоллаҕынан һылын аайы хаҥан оҥороҕут бүлүгэрдээх арассаада иһитин. Уо бу мөһөөччүктэрбитин буоллаҕына холобур иккиэн сыл туттабыт. Үчүгэйдик маннык улахан мөһөөччүккэ барытын хаалаан ууран кээһэбит айын. Ээ били күһүн бүппүтүн кэннэ хомуйаммыт уонна ууран баран киллэрэн һууйабыт. Марганцовкалаах ууга һууйан бараммыт онтукайбытын дэлби ол хатарабыт, ол иһиргэ тураллар. Ма хатаран бараммыт дьэ буор кутаммыт хайыыбыт. Олордобут эмиэ. Онтон эһиил мантыкайбыт хорҕото алдьанар, оны эмиэ хоһуттан эмиэ оҥоробут хорҕотун. Үгүс аҥаара бүтүн буола бу былырыҥҥылар барыта былырыҥҥы. Оччоҕунан мин дьиэҕэ үүнэрэ буолан оһорохчон буола били арассаайым туан кырыйаннар туох оҥороллор да ону буолан ордук хайа бар ордук буола халаппаан олордорум да онно. Манна олордорун дьиэнэн ордук буола манна били халгын сылдьар буола бу. Оскуоманан эрэ туттарыбат да. Онтон ол арасаа киэнин буоллаана дьөлүөппүн наада. Ол гынан били дьиэ удобнай диэн тохтубат. Мен холор манна үүннэрэн көрдөхпүнэ хоччо ондук айылаах ол арасаа туоҕар үүммэт. Тоҕорой кыбыскытаан айан буолан хаалар. Уонна маннык үүннэрэр ордук буолар. Араама эмиэ кынан көрбүтүм даҕаны хоччо хатам. Уонна бу инникитин даҕаны эһиги туу өссө олордор хаҥаны тугар олордор былааннааххыт да? Ото инникитин дьиҥинэн былаан баарым баары баарым баар курдук эрээри ото били барыта хиэмэттэн кэлэн иҥэр буолла. Уон Хиэмэтин хантан ылаллар? биһиэнин буолла барытын ынара куораттан аҕалаллар. Тор сиэмэ овощ диэнтэн онтон баран аҕалаллар. Барыта оҥоһуллубут били хиэмэни ыла сатыыбыт дьиҥинэ. Ото быйыл хин Субу киэнэ кэлэ илик, былырыыҥҥы бу помидор киэнэ былырыыҥҥын тутта турабыт. Ол маҕаһыынтан эйини ыллахпытына ээ ити ырыынактан эйини ылабытын тугай эбит ыллахпыта үксэтэх курдук. Ол иһин ол эрэ Дьокуускайга оннук тэрилтэ баар онтон аҕалаллар. Һылтан һылаайыччаана хаҥа хиэмэ. Һылтан һылаай хаҥан аҕалаллар. Чэ, Христина Дмитриевна, күндү көрөөччүлэр махтаныаххайыҥ бүлүгэрдээх биһиэхэ күһүн бу Хайты маҕаһыыныгар биһи билэрбитинэн араас үүнээйи арааһа буоллаҕына хаамай атылар бит Хайды маҕаһыына буолар. Ол Бу Христина Дмитриевна коллегаларын кытта үлэлээбит түмүгүнэн бу Хайдыы маҕаһыыныгар биһиги үүнээйилэри көрөбүт. Онон Христина Дмитриевна эйиэхэ нэһилиэнньэ туох баар бары олохтоохторун аатыттан эйиэхэ итии-истиҥ махталбытын тириэрдэбит. Уонна олоххутугар кыргыттарга эһиэхэ дьолу-соргуну баҕарабыт. Доруобай буолуҥ, мэлдьи биһигини бэйэҕит үлэҕит түмүгүнэн үөрдэ-көтүтэ туруҥ.